Pâk um a, pauchapna mun um tak mai mang zo ta. Tu'hin Bible thute haw sim zom dingin kisa hitin, Pathian thutak sim khawm ding, gen khawm ding i hina hin, eima mal chiat ah Pathian thu ahi bang tak i het theina ding leh Pathian thu ahi bang tak i pom theina ding ah panlâk ngai a, hi chu nang u lam le thei tawp in pan hung la unlang, i hetthiamlote haw um leh le kidong hitin uh, gen to hitin uh, zia chu i hetchian teitei uh poimaw hi ti chu ka va gen nuam a. Zan a khan hun nunung ahi dan, rapture a nai tâk dan, rapture le vak tung ziang thei ta ahi dante haw i gen uh, zia bep hilo in, zia lam pang ah kha i lunggel ngaituanate i piak kit ua, Pathian thu i lungthim ah i ngaitua zel, i ngaitua sêm ding ka doina ziakin tamlo cha in, zia lam chu thei hung gen to nalai ka tin. Zan tak i thupiu khat zia hi, hun nunung teptenate i ti kha hi. Khrista lem, Khrista hilopi Khrista ka hi ti hung um ding ti kha i gen uh a um ta ngei a. Gâl thu leh gâl thuthangte tam ding, tu ma ma'n le ei lak ah le um gei ui zing ahi dan, zani khan a lim in le i mu, gen le i gen a. Nam khat in nam khat do ding, gen tam ngailo in i hetsa ahi. Kial leh linling hung tam ding, kial thuak mi tampi tak mai a lim in i mu. Linling ei gam ziang ah le, ei Manipur gam ziang ah le biakin haw a ngawn a suksiatte haw leh a lim ngei le i mu. Jawlnei lem, jawlnei hilopi, jawlnei ka hi kiti tampi um dingte i gen kit a. Hepina hung dai ding, kilungsiatna um talo, tulai khawvel ah i kilungsiatna um talo ahi dan i gen uh. Khawvel pumpi chanchinpha gen ding, zia pen hi zani khan i gen man pua hilele, tunin ka gen zom diak ka pua hilele, mite haw'n media a ti ua, phonete haw leh thil chuam chuamte haw mangcha in chanchinpha mite'n a gen ta, a helo zagam um talo dingin mite'n a gingchau ahi. Natna pung ding, ningkum thu mai a le zia chu gen tam ngailo i het thei uh ahi. Lei hi puan gual a hung se ding, zani khan a lim ngei in le i mu tai. Zani i gen uh khat kha, Israelte, Israel tundin kit hi ding ti kha i gen uh, tung dingin le a um ngei uh ahi. Ziate haw i mit ngei un a tak tak ahi dan i mu ahileh, hun nunung ahi, rapture tung thei ahi tai ti he ta. Ziaziakchun Chanchinpha Luka in a ziak bung 17na, châng 34 a kipat a 36 tiang hi sim ahileh, hiti gual hin a la kizik a, khatvei vak sim khawm tiu. Bible châng hi a ding in vak sim khawm tiu. Ka hil la hiu, jan lai ah lupna pakhat ah mi pani lumte le, pakhat lâk in um intin, pakhat nutsia hi'n a. Numei pani pusukhawm lai le, pakhat lâk in um intin, pakhat nutsia hi'n a. Lo ah mi pani um le, pakhat lâk in um intin, pakhat nutsia hi'n a, a ti. Zia Bible châng in a gen nuam bang ahi diam? Zia Bible châng in a gen nuam chu, jan lai ah lupna pakhat ah mi pani umte chu pakhat lâk in um intin, pakhat nutsia hi ding. Numei pani pusukhawm lai le pakhat lâk in um intin, pakhat nutsia hi ding. Lo ah mi pani um le pakhat lâk in um intin, pakhat nutsia hi ding, a ti chu i hetthiam lo mai thei. Tuni tak ah i hetthiam dingin gen hitin. Khawvel ah hin Pathian mu ah chun mihing hi chi ni a um a, numei leh pawsal ahi pua, piangthak leh piangthak lo ahi. Rapture ni phat tak leh, zia rapture chu jan lai le hi thei, maw, lupna pakhat ah, jan lai lupna pakhat ah mi pani um a ti kha, rapture kiti chu jan le hi thei ahi. Numei pani pusukhawm a ti ahileh chu zingkal tha le hi thei, ahiloleh nitâk ni nêm nung le hi thei ahi, tina ahi kit a. Lo ah mi pani a hung ti chun bang a gen nuam em? Sûn hun lai tak le hi thei ahi, a tina ahi. Rapture chu zingkal le hi thei a, jan le hi thei a, sûn le hi thei ahi, a kichian ma ma zing ahi. Zia phat tak chuleh piangthakte lâk in um intin, piangthaklote nutsia um mai ding ahi, ti a genna ahi. Tuni suapite, tu ma ma hin rapture tung taleh nang nutsia in la um kha diam? Nutsia chun la pang kha diam? Jan lai ah mi pani nuam tak ah i mu chu piangthak lâk in um intin, piangthaklo chu nutsia hi mai ding ahi. Zingkal ahiloleh nitâk ni nêm ah pusukhawmte haw chu piangthak lâk in um intin, piangthaklo chu nutsia hi mai ding. Lo ah sûn hun ah Lo ah nasêm khawmte le piangthak lâk in um intin, piangthak lo chu nusia ding hi mai. Zia ni phat chuleh kap intin uh, chance um talo ding ahi. Rapture ah kichai chai chu eihaw Gentile te â ding ah chu hukdam ding chance um talo mawng mawng ahi. Zani khan i gen man pua, kum 7 sung gentheina hun sung ah khun le Juda mi lak khat 44,000 te â ding hukdamna um intin, eihaw â ding ah Gentile te â ding chance um talo ahi. Ziaziak ah chun rapture masang bep chu ahi, eihaw'n hun i nei u ti hi i hetmil lo ding ahi. Kingaitua, hapi pan ngai ahi. America gam ah mite'n video khat a siam u. Zia video siam u chu bang a hem ti leh, a film min ding ah chun Rapture in the Church a ti a. Biakin a um lai u rapture tung video khat a siam u. Ei u le tu hi biakin sung ah um i hi a, i kingaitua chiat theina ding un a lim sau lo in en le vak en le hin uh ka nuam a. A lim vak en hi ti sau lo chan. Thugentupa'n rapture hung tun ding thu a gen a. Tulai chu rapture thu a kigen le, ka neu lai kha le kigen a, ei chu tung lo pi a ti mi ngaidan ahi. Hile tung thei ahi ti i hetmil lo ding. Thugentupa'n thu a gen a, rapture ding thu a gen a, tu tha sung ah le hung tung thei, tu kâl sung ah le tung thei, tu a le tung thei ahi ti a gen lai tak ah rapture tung in tak tak mai lâk in a mu bangzat hem nutsia'n a um ahi. A lim chu vak en hi. Coming back for his church. The Bible says in Matthew chapter 24, verse 42, "Watch therefore, for you do not know the hour when your Lord is coming." I want you to know, church, that Jesus Christ could come this month, or he might come next week, or he could even come. Rapture chu a tung ta phut mai a. Biakin sung ah mi bangzat hem lâk in a um u, bangzat hem nutsia'n a um tau ahi. Nutsia umte chu a kap ua, a pauchap ua, amau â ding chance um talo ahi. Tuni'n zia gual chu, tu zan ah hin zia gual chu tung ta leh suapite, bangza lâk in i um diam aw? A bang chu hitaleh Pathian in ei hepi a, hun kipâk um in ka hun ngaitha, hukdamna ni in ka panpi a ti. Tuni hun kipâk um, hukdamna ni ei pe nalai a, zia chu a tunsak nai kum i vangpha i hiu a le. Zia ni tak chuleh kuama nusia um lona ding un Pathian thu holim to ding ti hi kingaitua hi ti. Zia gual chu tung thei ahi. Tu i mu gual gual, video i mu gual gual chu tung thei ahi. Marka bung 1-na châng 15 a ging in vak sim khawm ti ve, sim tiu le. A hun a buting ta hen, Pathian gam chu a nai tai. La gitlo uh haisan unla, chanchinpha hi ging tau in, ti'n a gen pan a. A hun a buting ta hen a ti chu bang hun a hem i ti leh, rapture hun ding chu a buting tai, rapture chu tung thei ahi tai, Pathian gam chu a nai tai. La gitlo haisan unla a ti, gitlo chu bang a hem? Chanchinpha chu bang a hem ti gen to ding i hi. Ziaziakchun tun tak hin gitlo kiti chu bang a hem ti gen to dingin kisa hitin, gitlona leh vaihawmna ti hi tuni tak ah i thupi ding ahi. Bangziak ah zia gitlona leh vaihawmna chu gen guai hi em i ti leh, gitlona kiti chu tawh Pathian um khawm theilo, kiton theilo ahi ziak un, rapture tung ta leh zia gitlona kiti chu la nei ah ka nei hi chun Pathian tawh um khawm theilo ding, kiton theilo ding, nutsia um ding ahi ziakin, ziaziak ah chun zia thu hi i gen ngai ahi. Nangma kingaituana khel ah, nangma kikoi dan hilo ah Bible gen dan ah gitlona la nei em, ka nei em? Sam number 5-na châng 4-na chun, gitlona kipâkpi Pathian la la hi pua, migilote chu la kiang in um theilo ding ahiu hi, a ti. Pathian in gitlona a kipâkpi pua, migilote tawh Pathian um khawm theilo ahiu. Migilote chun la kiang in um theilo ding ahiu hi, a ti. Migilote chu maw, migilote chu la kiang in um theilo ding ahiu hi. Tuzan in gitlona kiti chu bang a hem ti i et u, i ki et chian u, la nei em ka nei em ti i kihet chian lo ahi chun Pathian tawh um khawm theilo hi kha khai ding ti lau um ahi. Nang kigel dan hilo, Bible gel dan, Bible ei gen dan. A ziak chu Bible in a gente haw zosia a guitung to chet chet mai a, kum sâng bangza them chia ta kigente kha le, eihaw khang a, eihaw hun a le guitung to chet chet ahi ziak a chun Bible ei gen dan ah chun gitlona chu la nei em ka nei em ti ki en ding, gen ding ahi. Gitlona i ti phat leh bang genna hem ti leh, dan bawsiatna ahi, a ti. Dan bawsiatna chu gitlona ahi, ti kha i hetmil lo ding ahi. Gitlona hilchiantu chu bang ahi diam ti leh dan. Dan umlo chu gitlona kiti chu kihelo ding ahi chu ma. Zia gitlo ahi, zia thil phalo ahi ti chu kihe mawngmawng lo ding ahi chu. Hilele dan a um tak ziak khan gitlona chu bang a hem ti i he thei ahi. Pathian in Adam leh Evi Eden huan ah a koi lai a khan dan thupiak khat bep a nei a. Huan lai a theiga zosia la an ding ua piak ahilo dan dan in na thei inla. Ahinla huan lai lung pen a theiga pen hi vang la nêk lo ding ahi, la nêk ahileh la nêk ni in thi ding la hi, ti thu a pia. Ti thu a pia, zia kha dan hi ta hi maw. Ti thu a pia ti pen khan dan a um tai ti nai. Zia dan chu bang, huan lai a theiga, thingga pen hi la nêk ding ahi puai, la nêk ni in thi ding la hi, a ti kha dan ahi. A ne em? A ne ngei u. Hinna thing le a um a, zia chule nêk phal ahi. Hilele, sia leh pha hetna theiga pen kha nêk lo ding a ti pen kha a ne se se ta. Genesis bung 3-na, châng 6-na lam khu i sim ahileh, Evi chun theiga chu lo a ne ta. A pawsal chule, a umpi a pawsal chule a pia, ama chun le a ne tai a kiti chu. Theiga a nêk masang ah khan, zia thei sia leh pha hetna theiga a nêk masang ah khan, a thagau, thagau kiti kimu theilo ahi, ahileh i hetthiam thei tei tei ding ti in zia thagau le mong kisiam ahi ma. A nêk masang ah chun a thagau chu a hing a. Ahinla zia theiga nêk lo ding a ti theiga nêk phat ah chun a thagau a thi ta hi. La nêk ni in thi ding la hi a ti kha, taksa hilo in ama a um thagau, Pathian tawh, Pathian mêlpuk kisiam, Pathian tawh kumtuang ah um khawm ding pen kha a thi ahi ti i hetmil lo ding ahi. A pawsal Adam le a pi a ne, Adam thagau le a thi ta ahi. Thi i ti tak leh kikhen ta, Pathian tawh um khawm thei talo, kithua thei talo in a um ahi. Ezekiel bung 14 châng 8-na chun, a gilo thagau chu a thi ding ahi, a ti chu. La pa'n theiga nêk ziakin nang ha za pua'n tin, cha'n theiga nêk ziakin pa ha za pua'n a, ti haw a la zik a. Pa'n thilpha bawl ziakin cha vangam kai ziak pua'n tin ti leng le kibang ahi. Zia gual ah chun a gilo thagau chu a thi ding ahi, a ti Bible in a la gen ahi. Theiga a nêk phat uh chun taksa dan tak ah a mit uh chu a hung vâk ta. Amau chu ngawnchang ahiu ti a hung kihe ua, theichang dua a kikhui ua a chêk tau ahi. Genesis bung 3 châng 7-na lam khan a la zik ahi. Zia a nêk masang ua khan, zia thagau hin lai ah khan, zia zachatna chu a um pua, nuam tak mai in a um ahi. Zia hun lai chun Adam leh Evi Eden huan ah um zingte chu Pathian in nitâk lam ni nêm sin leh a va kipawlpi sak a, nuam tak mai hinkhua mangsak ahiu. Hinle nêk lo ding theiga a ti pen a nêk phat uh chun a zak ua cha kisêl ta. Adam, Adam, khoi um la hem? ti a hung hawl lai khan Adam in bang a gen e? Ngawnchang ka hi ka kihe, ka lau a ka la kisêl ta ahi, a ti chu. Ngaitua diam u. Theichang dua a kisiam uh, a chêng uh chu la bang a ti, ngawnchang ka hi ziak un, ngawnchang ka hi ti, tina lai lai ahi. Mihing nasep, amau thilbawl kha bangma hi puai ti a kichian ahi. Ziak ah chun Pathian in Adam leh Evi chu Eden huan ah kipat in a nawdok ta ahi. Gitlona gawtna chu bang a hem? Eden huan a pat nawdaw kha ahi. Eden huan ah chun zia chu kipan ta ahi. Pathian tawh gitlona um khawm theilo ahi ziakin, nitâk lam ni nêm sin leh kithua thei talo ding ahi ziak un Pathian in Adam leh Evi chu a nawdaw ta ahi. Romte bung 6-na châng 23-na chun bang a gen em? Gitlo man chu thina ahi ngal a, a ti chu. Rom bung 6 châng 23-na a bul lam ah chun, gitlo man chu thina ahi ngal a, a ti. Gitlona a nei tâk ziak ua chun Pathian tawh kikhen in a um tau ahi ti i hetmil lo ding ahi. Isaiah bung 59 châng 2-na hi a ging in vak sim khawm i ti ve. Isaiah bung 59 châng 2 sim tiu le. Himaleh, la gitlonau chun nangmau leh la Pathian uh chu a hun khen dan ta. La gitlonateu chun nangmau kipat chun a mai chu a sêl a, a het theilona dingin. Pathian mai sêl, Pathian in eihaw ei mu ding bang tak ah ei mu theilona chu bang a hem? Gitlona chu ahi. Gitlona chun Pathian tawh ei khen ta ahi. Pathian mai chu gitlona chun a sêl, a niakhu ta ahi tina ahi. Zia chun Pathian tawh gitlona nei leh um khawm theilo ahiu ti a kichian ahi. Rom bung 5 châng 12-na hile vak sim khawm i ti ve, sim tiu le. Mi pakhat ziakin khawvel ah gitlona a hung lût a, zia gitlo ziak ah chun thina a hung tung tai. Tichun mi zosia gilo i hung hi tau a, thina'n mi zosia a zen suak tai. Mi pakhat ziakin khawvel ah gitlona a hung lût a ti hi kua hem ti leh Adam ahi. Pawsalte'n Evi kinawk kingawn nuam thim ahi chu a. Evi a kha la lo masa, ni masa kiti u thim ahi. Ahinla, vaihawm pen a thunei pen chu pawsal kihut tho tho sek ma, a um dan chu ka ti. A bang zia leh zia Bible châng a gen Adam a genna ahi. Adam suante hi ziak un, Adam migilopa suante hi ziak un i leng u hi migilo hiu. Eimau thu hi puai, eima ni tel ahi puai. Mi zosia migilo i hiu ti i Bible in ei gen Adam, ama chi suante, ama chi thâkte i hi ziak un, ma, Vaiphei ka hi chu ka ut ziak hilo, ka pianphung a ti ma. Ahiloleh, nang le i phung phung u phung neu cha cha in kikhen sawn le hen le, la kitel ah, kei tukum chu zia phung chu ka hi nuam tai, ziate lam chu ka hi nuam tai ti va hi ziang thei hilo ahi ma. La pian ni kha ahi a ngai ahi. Zia gual ah chun gitlona kiti chu eima ut thu, eima va bawl khâk, eima doitel zia hilo in i pianpiu ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Mi zosia a bul ah kipat a tawp tiang ah migilo, mi a kipatna kipat ah a tawp tiang ah piang nailote tiang ah hung piang dingte haw zosia le hukha in mi zosia migilo hiu ti i Bible in ei genpiak ahi. Isai bung 51 châng 5na'n le a la gen chian ma ma zing a, Ngaite, khawlona hin ka hi. Ka nu'n ei vop ah kipat in migilo ka la hi tai. Ka nu'n ei vop ah kipat in migilo ka la hi tai. Kei ka gilo puai, kei bangma ka bawl puai, chêl leh muangte haw la ka bawl sam pua, lawi leh pai phalote tawh le la ka kipop ka kithua sam pua, theitawp chu in ka pang a, kei ka pha nai ti mi tampi um ai. Hilele, i Bible in ziate haw ziak chu ti puai, ka nu'n ei vop ah kipat in migilo ka la hi tai a ti. I hung kipatnau Adam, i hung kipatnau kha i hetmil lo ding ahi. Eima doite, eima het dan hilo ahi. Kei, ka pa, ka pu, ka pu sawn, ka pu sawn sawn, gen to, gen to leh a tawp leh Adam a kizo ding ahi ma. Adam, a thagau thi, hung kitawl, hung kitawl, ama phung a pat a hung kitawl suk, hung kitawl suk, hung kitawl suk a, ka pu sawn, ka pu, ka pa, kei i ti tiang kha leh thagau thi, i thagau a hingsa piang umlo ahi. I hung kipatnau Adam thagau thisa hi ziakin ma, i leng u migilo, Pathian mu ah migilo i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Johan bung 3 châng 6na chun, taksa piang chu taksa ahi'n, thagau piang chu thagau ahi, a ti. Taksa i pian dan kha thagau hingsa piang zing a um puai. Tuni gen nuam piangthak i ti pen kha taksa piangthak hilo in thagau a thisa pen hing thak kit, a piangthak kit, a thisa piangthak ah, a thisa kha hing kit ti kha ahi ti i het lo ding ahi. Zia thagau thi pen chu eima a hin kit theina ding ahi i ngaitua chu. Rom bung 3 châng 23 a ging in vak sim khawm i ti ve. Rom bung 3-na châng 23 sim i tiu le. Mi zosia'n thil a hikhial zaw tâk ziak un Pathian lopina a chang zo talo uh ahi. Mi zosia'n thil a hikhial zaw tâk ziak un a ti leh, mi zosia chun Adam a pang a, nang le la pang a, nang le la pang a, kei le ka pang a, a hung piang nailo mihing khawvel a hung piang ding ngei ngeite chule a pang uh ahi. A ziak chu mi zosia ti ahi zia, a piang nailote le uh ahi. Mi zosia thil hikhial a ti ahi. Tulai in eite haw chun i kochuam chanpite haw ahiloleh Khristian chanpite haw tawh i vak kite a, ama sâng ka pha zaw sam hilam e, ama sâng kha ka hi hoi zaw deu na hilo hem e ti hi eite gen dan ahi. Hilele, eima leh eima i mihing chanpite tawh kite chu diklo ahi. Pathian tawh kite ding ahi. Pathian tawh kite ding ahi. Pathian tawh kite le hin ei chu bang gual i hi dia? Maw, a gilo pen pen, a gilo pen sâng le kikhawk zaw ding ahi. Sakei chu a no a hung pian ah chun sakei vang chu ahi, hilele uino haw tawh le kithua thei ahi maw. Sakei no leh uino haw le vâk khawm thei tho ahi. Hilele hung lian leh a kithua thua nalai diam? Hung lian ngei ngei leu chu sakei hin uicha chu ne zo ding ahi ti nai chu maw. Zia gual chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Sakei chu a hung pian ua pat sakei, lau um, kichat umte ahi. Eihaw le migilo i hung pian pat ua hi, migilo, gitlona tawh hung piang khawm ah, naupang neucha chate haw le maw, khenkhatte haw chun gitlona chu sulang vak ziang lo hilele, nute haw he pen pen ding un ka gingcha. Naupang neucha chate'n leh gitlona bawl ahiu ti chu nute he pen pen intin. Nausen nawi du hung kap, pe man ziang lo. A piak man hun ua a vak piak ut u leh chêp nuam talo, lungna kisa maw. Nausen, khoi he nailo i tite chu. Ahiloleh a lungnat bêk bêk ziak ua chu nute nawi mu bêk pe piak u maw, a lungnat bêk sak nai. Mak ahi chu hi. Lamdang tak ahi. Zia gitlona, zia lungthim phalo chu tawh mihing piangkhawm kihi ahi ti a kichian ahi. Nuam le tin le, nuam kile tin le a dik ahi. Gitlona bang hem khat i va bawl ziak a migilo i hi pua, i pian ua pat migilo i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Etsakna dingin zia hi bang mu a hem ti le hin, i het thei ding un apple mu ti ta le hin, a hung kitu a, a hung kia chun hai kek theilo ding ahi maleh. Ahileh hai hung kek ta chun le, a ga chu apple hung ga tho tho ding maw. Zia hi hai kek theilo, apple hung kek ding, zia apple hung chun apple ga ma pawtdok ding ahi. Zia gual ah chun i hung kipatnau Adam migilo chi ah kha i hi ziak un, ei le migilo, gitlona tawh piang, gitlonate haw chu i bawl ahi ti kha i gen nop ziakin i vak gen to sau sau ahi. Gitlona tawh piang ah gitlona tamtak mai bawlte chu i hi tau ahi ti i gen nopna ahi. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 7-na châng 16 kipat a 20 tiang hin hitin a kizik a, a neu thum ah ken hung sim ing ka. Amau chu a gau ah kipat in he mai inlau, khauling nei gui ah grep ga a kilo ngai em? Lingkung ah le theichang a kilo ngai em? Zia gual ma chun thingpha tapo a ga a pha sek in, thingsia tapo a ga le a sia sek hi. Thingpha a ga sia thei puai, pua'n, thingsia le a ga pha thei diak puai. Thingtin ga phalo tapo chu a phuak un mei lak in a pailut sek ui. Tichun amau chu a gau in he mai inlau, a ti chu. Suapite, tuni nang bang ga la sua e leh, bang gual ga hem la sua chu? La pian ah kipat ah va kingaituate, la khawhet thei kipat ah la ga sua, la thugendaw, la umdante haw zosia kha ga pha ngen ahi na em? Pathian pom tâk ngen ahi na diam? Kuama'n hung hetpi lo, nang la het. Pathian in le hung hetpi a um hi. Ga pha ngen a um puai ti chu i he chian uh ahi. Nang a pha ngen in kigen le chin le, ni khat ni leh Pathian in zia hi a hung puakdaw ding dan i Bible in a gen ahi. Thugentu bung 12, châng 14na in a gen chian ahi. Vak sim khawm i ti ve hile, sim tiu le. Pathian in i thilbawl zosiau a gûk ah kibawl hi hen la, a pha hin a sia hileh, a vaihawmna hun ah hun la khawm sik sek ding ahi ngal a, a ti chu la. Kei chu ka pha nai, a pha tawk ka hi nai la ti mai thei. Hilele Pathian in ni khat ni leh la thilbawl zosia, gûk ah kibawl zosia leh a pha leh a sia leh hung pawtdok sik sek ta leh, a pha ahi na di, a pha la chang na di. La pian ah kipat ding hi nalai, suapite, va ngaitua diam u. Ahiloleh tu cholkâl ti ti ve, tu cholkâl Pathian ni, Thawtani, Thawleni, Nilaini, tuni Nilaini hi ta, ni li i mang ta. Tuni tiang Pathian ni zingkâl dâk 1 ah kipat a kha maw, Pathian ni kipatna dâk 1 ah kipat kha tu hun tiang ah i umchan zosiau, i thilbawl zosiau hi mi zosia le hilo, tak a um cheng cheng in tak a i et ding uh a ban ban, sêl um kei lo a, i ngaituanaute nangawn le hung kikâpdok ding hileh, i en ngam diam u, i en nuam diam u? La thugente haw zosia, la umchante haw zosia kha leu kilang zung zung ziang ding hileh. Zia chun i gen nop chu bang a hem, suapite, pha i kiti vang in Pathian âng ah chun a pha i um puai ti i kigeldaw ding ka doi ziak ka gen ahi. Samuel pakhatna bung 16 châng 7na tawp lam ah chun, mihingte chun a pawlam mêl lat dan a en sek un, Lalpa'n vang lunggil lam a en sek hi, a ti. Mihingte mu in a kilawm in la um a, insang inthang lawi leh pai la thêm zo mai thei. Hilele lunggil lam en chian pa vang thep theilo ahi. Pathian in lunggil a en chian ahi. Zia chun pawtdok ding ahi. Ziaziak ah chun mihingte lungthim, drawing thiamte'n, milim zik thiamte'n a zik uh mangcha in bang gen hitin, zia chu i het theina ding ah chun Thupilte bung 26na châng 25 hi vak sim khawm masa hitin uh. Thupilte bung 26 châng 25 vak sim i ti ve, sim tiu le. Pha tak ah thu a gen leh le taksang in, a lunggil ah thil kidak um pasagi a pai ngal a. Pha tak ah thu a gen leh le taksang in, a lunggil ah thil kidak um pasagi a pai ngal a, a ti. A lunggil ah thil kidak um pasagi pai chu mihingte, nang leh kei mihing i hi ahi. Ziate chu drawing thiamte'n hitin a hung zik ua, seven abomination, kidak um pasagi, Pathian ngai ah kidak um pasagite, zia hin a hung zik. Ziate a ban ban in va gen hitin, nang la neilo a um kha tawl em? Ahiloleh la nei kha kha a um kha tawl em ti i kiet thei ding ahi. Khatna hin vok lim va gen hitin, vokcha hin bang etsak em? Duâmna, lawpna, ma. Vokcha hi duâm tak ahi. A note tawh um khawm an i piak leh le, a note a phil mang ah aman kinêk zing ahi ma. Duâm. Kei ka chan nâk leh ka note, ka chate chun ne lo leh le ti hileh kilawm khop in maw. Duâmna. Zan in le tam lo gen. Tuni i gam hi duâmna dim hilo maw? Ei a le, ei a lo le kinei ut kichang ut hilo maw? Zia duâmna lungthim chu ka nei em? Pathian ngai chun kidak um ahi. Duâm, zia naupang hile en leu maw, naupang lim kisiam, nau milim pathum a nei ta, a pai a, a dop zaw lo dek ahi maw, a koi zaw lo dek ahi. Hile ang en hi bang ahi di? A dang le doi pen a lai. Child psychologist ten a gen dan uh chun a dang le doi pen a lai ahi ti nai di. Duâm maw. Zia khenkhat in, zia duâm i ti tak leh, ei India gam mite, South India lamte haw sazawng mat dan a gen sek u. Zia bêl hi hoi ka san a khan den u. bêl sung ah chun ha an ding, sazawng an ding, etchan dingin na chang mang koi sek ua hile, sazawng gilkial chu a va chia a, bêlhawng sung ah na chang chu a la, hitia khut bangma tu lo kha a thun lut tak leh kithawl, na chang hem chu a kituk ah hung lâkdok gual tak kithawl talo, la dok thei talo. Zia chu a thangkamte haw a va chia tak ua leh le, zia na chang hem chu a tha ah a khut lâkdok mai tai bang ni chu le la thei talo maw, zia kha tha suk nuam lo chu a, tichun a man sek ahi ti chu la. Zia gual deu chu i gam in a tam hi maw. Business a bawl u, hausa ta, hun sak mai leu chu pha ding ahi, hawl be, hawl be, mat ah um, min sa tak mai ah zel ta le tam ti hilo maw. Maw, tampi gen ding a um ahi. Gen tam lai hi. A ban ah chun ukeng lim a um a, zia ukeng in bang etsak em? Noisy frog maw, kam tam, mi gen chiat ha, thupha sâng ah thuphalo gen tam zaw. Maw, nang la hi tawl em? Gen ding kawm hilele, a pha gen ding tampite lak ah chun a sia cha cha, a phatlona cha cha gen sek, Pathian ngai chun kidak um ahi. Timothy thot khatna bung 5 châng 13 hi a ging in vak sim khawm ti ve, sim ti ve. Zia lo ah chun le, in tin in a vâk ua, a hung thabei sek un, a thât bei bep uh hilo in, mi chanchin gen thanuam leh mi kiching zo, a gen lo ding tiang tiang uh gen in a um sek ui. Tawm ngai, pha tak ah pang hileh kilawm hilele, a gen lo ding tiang tiang uh mi chanchin gen thanuam mi hung kitam. Zia hi ei mihingte hinsan um chan ahi. Chuleh zukhamte haw, kam tam, zu gen, gen ding a tam ahi. Korinth khatna bung 6 châng 10 lam chu gen ahi. A ban ah chun bang um em ti leh, vahuang lim a um a, zia vahuang hin bang etsak em i ti leh, kiletsa. Sakhaw lam ah le kiletsak thei, aman Bible sim lo ken sim, ama biakin kai kha lo kei kai kai zing, tite haw ma kiletsak thei. Khawvel khawhetna leh aman zia chu helo ken he, kiletsak. Aman zia chu neilo ken nei, kiletsak. Kiletsak theina a dim, i dim uh ahi. Suapite, la kiletsak sek em? Vahuang lungthim, Pathian ngai chun kidak um. Ka kiletsak kha puai i ti leh le, la kiletsak ngai tho tho i maw. Kisa thei tak ah kiletsak tak, kei kiletsak lo ka hi ti tho tho sa. Ka bul un chu kiletsakte ki ahi. Ziak ah chun, zing ah thil hung tung dingte chu kisak theipi kin, a ti. Thupilte bung 27 châng 1na'n a gen ahi. Kiletsak tak in um puai tiu, zia kiletsakpiteu haw chun bang a hung tun diam, bang gual ei pe diam ti helote i tiu ti. Kingai. Romte bung 1na châng 30na i vak sim khawm ti ve. Romte bung 1na châng 30 sim tiu le. Demhâtnate, Pathian huatnate, musitnate, kiletsaknate, uannate, gitlo thil pandokte, nu leh pa thu awilote, kiletsakte. Ziate haw a ban ka sim le chun, ziate haw in Pathian gam lua pua'n a ti to ahi, i Bible in. Zia chun, kiletsaknate chu Pathian ngai chun kidak um tak ahi. Zia ban ah chun bang lim um em i ti leh, kêlcha lim a um a. Zia kêlcha hin bang etsak em ti leh, lochalna, mani thiam kichannate haw, ama bawl kha diksak pen, ama ti dan a um ham ham gua, stubborn, lochal. Zia gen leh, tulai naupangte mawngmawng a khutiu, thil khat i gen leh a mang pua a ti a. I pate haw ahiloleh i pute haw i gensak leh, eihaw kha le, zia tite haw kha le a kit kit tho u. I pu sawnte haw a damna lai hin lang gen leu chu i pute haw le a khutiu ti tho ding ahi maleh. Zia lochalna hi mihing in i nei chiat ahi. Naupangte haw'n a pawdok pai pai u. A neu lamte haw'n a pawdok pai pai u maw, pitingte haw'n a sêl thiam u. A hung pil deu deu u, gitlona lochalna kha sêl thiam deu deu u ti thu hi ve maw. Lalzui lawi le pha tak ding a bang na maw, a lungna thu le ngainam lo chu. Ni khat ni kha a u Thum tawh, Maxwell tawh kihel u, Maxwell lo, a u Thum naute khat, Lallalte kha tawh kihel u. A u Thumte khan bangti te ma kha kizo tho ding ti dan a khan a vak thep bawl u, bangti te ma kha bawl u hileh, Genlalzui chun bang a bawl e, a khut chu bangti la ti hung bawl, ka nui le ka nui zai chu. Ka tak chu bawl ahi. A mêl chu ka en a, thil bawl chu ka en ahileh ka nui hung zai chu. Khawk tak chu hi ding ahi ti chu ka mu chian ahi chu. Ka gen nuam chu, naupangte'n zia lo chalna kha a pawtdok pai pai u, pitingte haw'n kisêl ahi tho. Suapite, zia lo chalna hi Pathian ngai chun kidak um tak ahi. Zia lo chalna hi Pathian âng ah thil la um ahi dan i hettheina dingin Rom bung 2na châng 5 hi va sim khawm i ti ve. Sim tiu le. La lungtâkna leh la gitlo khawksak lona ziakin Pathian in diktak ah vaihawmna chu a hun puandaw phat leh, zia lungnatna ni ding ah lungnatna kikholkhawm mai i zaw ding la hi. Lo chal tak ah la um a, kuama'n le bang ngailo thei ding lo ti la kisak thei leng lâkna pen kha Pathian lungnatna la chung ah tung ding la kikholkhawmna ahi, a ti chu. A la um hi maw? La um tak ahi. Mite haw lo chal tak in la thêm a, thêm zo la kisa a, kuama'n le he pha diak lo, kuama'n le la bang le sep diak lo ti dan a, kuama'n le he pha lo, nang chapo tak ah lo chal tak la umna kha Pathian lungnatna la chung ah tung in kikholkhawm ahi. La um tak ahi suapite, la um tak ahi ti hetmil lo ding ahi. Ban ah chun gul lim a um a, zia gul hin bang etsak em? Thil phalo ngaitua, zuau thei, chalâk, maw? A chalâk lote a ngol, tulai chu maw? A chalâk lote a vangsia bang le kiti maw? A lei kika, a thugen tawm chan mawng mawng le kibang lo. Chuleh gu neina lai maw? Romte bung 3 châng 13na va sim khawm i ti ve, ka hi va sim khawm tiu le. A gawl uh chu thân kihongsa ahi'n, a lei un thepna thu a gen un, a kam sung un gul gu a um hi. A kam sung un gul gu a um hi. Gul gu, gul in mi a pe leh thi thei i hetsau ahi. Ken le ka het, i tam kim a pe ziak a thi. Eima le gul gu um ahi ti i Bible in a gen ahi. Nang zuau la gen ziak ah midang thi thei ahi. Nang zuau la gen ziak ah midang vangsia thei ahi. Nang zuau la gen ziak ah nang vangsia thei, nang thi thei la hi. It's gul gu a ti chu ahi. Suapite, kiven ngai ma ma hi maw. La mu ve, gul ha hi maw, salam lam lam hi. Mi a pe ahileh mi thi thei ahi ti het ahi. Jeremia bung 9 châng 8na chun, a lei uh chu mi kâplupna thalchang gual ahi, a ti chu. A kam ua kipat in zuau thu a sêkdok sek ui, a sunggil un kichâk ua zing maleu, a invengteu kiang in kamdam in a gen ui. A lei uh chu mi kâplupna thalchang gual ahi. Suapite, thugen lo kha thalchang gual ahi. Rom bung 1na châng 29na chun khat bep bep vak sim leng, kidawha bawlnate i ti kha i gul lungthim uh ahi. Kidawha bawl, dawha bawl sekte kha gul lungthim neite tina ahi. A ban ah chun bang lim a um em i ti hileh, sumkuang lim a um a. Zia sumkuang hin bang etsak em? Mani masialna, ama â ding phachuam bep ah fel tawi. Ama â ding ah phachuam lo ahi phat phat leh kisêl mang zing. Suapite, sumkuang lungthim nei tampi ki um ding ahi. A ne thei, ama â ding ah lau um um phat phat leh a luchang hi a bawm sung in a sutum a, khutte, a kengte haw chu a bawm sung in a sutum ahileh, sakei in le bangma law theilo chu. Tâk intin maw, a lik vel vel a nusia ding. Zia tak chuleh sakeite haw bangma i suna ding um puai ti het phat phat leh, a vâkdok kit ah a nêk ding a kihawl sek ahi. Eihaw le ei â ding lawkna ding ahilo phat phat leh, bawl peilo. I sep ding dawl, i bawl ding dawl ahiloleh mi khat i va panpi theina ah, bang hem zat bêk i nêk khâk lo ding leh tawi peilote kihi chu. Sumkuang lungthim ahi. A tawpna in sakei lim a um a. Zia sakei hin bang etsak em? Huhamna, khawksakna, beina, mi pha ngamna. Hi dan i gen haw kha maw, bawlchâk zing utna maw, hat deu leng beng leng zing leng le tu chu maw, khenkhat chu maw, beng pai tok tok leng i ut hun mi um ai chu. Chup lup zing i ut hun bang le mi um maw, mihing haw hi. Zia i lungthim uh kha sakei lungthim. Chupite, zia pasagi gente haw chu la neilo a um em? Johan lekhathot khatna bung 3 châng 15 chun, a suapi hua taphot chu tualthat ahiu, tualthatte chun kumtuang hinna a nei puai ti la hiu a ti chu. Tualthat, mi thisuk leh la ti pen kha tualthat la hi, tina hi maw. Zia ganhing pasagi gente lak ahi khatcha le neilo i um diam i la pu hi. Khatcha le neilo ti sâng ah chu khatcha le neilo maw, khatcha le neilo ti sâng ah chu khatcha le neilo, neilo maw, a leng a nei thim ti hi ding ahi chu. Zia chu Pathian ngai chun kidak um, Pathian tawh um khawm theilo dingte i hi ti a kichian ahi. I Bible in a gen chu la, Jeremia bung 17 châng 9 leh châng 10 chun vak sim khawm i ti aw, sim i tiu le. Mihing lungthim chu thildang zosia sâng in a se zawn, chinchan bei ahi ziakin kua a hem hethiam thei ding? A umdan dungzui ua thuk ding leh a nasep gau tawh kiguat ah pia dingin keima Lalpa hin lungthim patep in ka enchian zing ahi. Mihing lungthim thildang zosia sâng a se zaw, zia chu enchian ah, zia chu tawh kiguat ah pe dingin Pathian Lalpa chun lungthim patep in ka enchian zing ahi, a ti. Tuni'n kuama'n nang lungthim he puai. Hetna tiang nei lam un le ka he kim pua, Pathian in vang a he kim ahi. Nang le la kihet ahi. Nang le la lungthim la kihet, Pathian in le la lungthim he ahi. Pathian in zia chu enchian zing ahi. Marka bung 7 châng 21, 21na chun hitin a kigen a: Ama chun, mihing sung ah kipat hung pawt chun mi a subuak zaw sek hi. Mihing lunggil ah kipat chun ngaituana phalo, ângkawmnate, guakchâknate, tualthanate, a ti a hung gen to a. Tahin a gen to lai, thanhuainate, duâmnate, phatlonate, mi themnopnate, huknate, kisaktheinate, mi demsiatnopnate, ngolnate haw hi a hung pawt sek hi. Zia tawhbang hi thil phalo hi sunglam ah kipat hung pawt in mihing chu a subuak sek hi, a ti. Mihingte lungthim a phatlo dan. Chanchinpha Mathai in a ziak, bung 7 châng 20 kipat 22 a kipat a, a gen to pek nalai chu maw, ziate haw zosia chu mihingte um ahi, ti a gen ahi. Naupangcha maw, tha leh kilawm tak hileh a lungthim a se, a se, a lungthim ah gitlona dim ahi. Numei le hi tho, pawsal le hi tho maw, phatlona dimte kihi ahi. I sunglam leh i pawlam hin va gen le hin, mihingte lungthim sunglam ah chun guakchâk nopnate, thangsiatnate, thilphalote, kinak nopnate, duâmnate, mudanate, zia haw zosia hi ti mai ti gen seng puai, a um a, i nei chiat u. Hinle zia chu a neilo gual gual in i hinau maw, insung khat nu hina, insung khat pa hina, kochuam member khat hina, pastor khat hina, upa khat hina, kochuam lawipa khat hina khan zia sunglam umte neilo gual gual in va kisiam u, nei la. Ahiloleh thilpha bawlte haw, mi â ding ah thilpha i vak bawlte haw ziak khan a sunglamte haw hi a um lo gual in i vak chuan mai mai um ahi. Zia chu Pathian in a mu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Sakhaw mi deute haw chu pauchapnate haw, sakhaw lam lunglutnate haw a nei thak ua leh, kuama chan zia sunglam umte nei ding a gingcha lo chu, hilele a neilo mihing um lo ahi maw. Kua hem a thianglo kipat a thiang hung pawtdok thei ding? Kuama a ti. Job bung 14 châng 4na chun maw, kua hem a thianglo kipat a thiang hung pawtdok thei ding? Kuama chan a ti. Khat chan le a thianglo pat chun a thiang a hung pawtdok theilo hi, a ti. Mihing lungthim chu thil dang zosia sâng in a se zaw a ti. Jeremia simna khan a gen a, nang lungthim bang gual hi em? Zia sung ah hin, zia glass ah hin, ngano muatte haw, lung muatte haw, thante haw, a um a, tui a kisung a, bang hem tiang um kha. Tawilo kei a sawtpi tak zia sung ah kha um tak leh, a tui chu et la chung lam chu chim kiu kiu ahi chu maw. Dawn le dawn tâk leh kilawm khop in a chung chung chim kiu kiu ahi chu. Hilele zia pen chu molkang khat la la hitin vak chawk hel ti. Ui, eng maw hung ui dok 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 eng le chu. Zia gual chu mihingte chang chang leh pha ma ma zing hi len la. Hilele i lungnat ngal ngal leh pet lum ziang utte ki chu ma. Lungthim phalo dimte hi. I gitlonau hi samzang sâng ua leh tam zaw hi, a la gen ahi. Thupilte bung 16 châng 2na chun hitin a kizik a, mitin in amau lampi chiat dik a sau in, maleh Lalpa'n lungthim lam a bûk sek hi, a ti chu. Mitin in amau lampi chiat dik a sau in, a dik maw? Mitin in i lampi thilbawl chu dik kisa chiat ahi. Hilele Lalpa'n lungthim lam a bûk sek hi, a ti sese kha i hetmil lo ding ahi. Kei â ding ah lawkna ka bawl chu pha chu la, la ti a, midang siatna, midang natna, midang â ding pi dang a lawkna a pan ahi chun, Pathian lungthim lam bûkpa chun dik hung sa diak lo ding ahi. Khenkhatte haw'n vangam chiana ding chu upai umlo gual ah kilat ding lai chun dan a um chu la, Pathian in dan ei pia, zia dan chu zui ten vangam kai ding um ti hi a kingaituanau ahi. Thusawmpiak, thusawmpiak hi pakhatna kipat in pangana tiang hi hoi tak chan en leu chin, mihing leh mihingte kikâl ah i bawl ding a gen a. Khatna chun Pathian dang nei kin, chawlni chang in, milim siam kawm lo ding, chawlni chang, Pathian min suatem pawt lo ding, chawlni chang ding, nu leh pa za ding ti haw hi mihing leh mihingte kâl ah siam dingin, koi dingin a la gen a. I zui kim zo em ziate haw hi? Tual that kin ti haw maw, ângkawm kin, gucha kin, hepitu diklo in pang kin, mi nei eng kin ti haw maw, i zui kim em zia haw hi? Chanchinpha Mathai in a zik bung 5 châng 27 pat 28 vak sim khawm i tiu ve, zia Bible châng hi sim i tiu le. Ângkawm kin a tiu hi la he tau hi. Kei vang in kuale numei taksiatpi ding et ah en tapo chun, a lungthim in ângkawm zo ahi tai ti ka hil la hiu. Lungthim lam en chianpa chun ângkawm zo in a hung mu ta hi, ti nai chu. A leh, eihaw pi chu khoi tak vangam mang ti kai mawng mawng di, ti ding hileh kilawm in um tai ma. I tunna ding chu kihen i mai. Rom bung 3 châng 20na chun, dan bang a hem ti gen chian gua i hi. Dan, Pathian in thusawm hi ei piak hi bang ei piak hem ti bang gen chian hitin. Rom bung 3 châng 20na hi vak sim khawm tiu le, sim tiu le. Ziaziakchun dan thil hi ah kuama ama mitmu in thiamchang ding a um pua'n, dan ziakin gitlo kihiatna um ahi bep ngal a. Dan chu bang ding ei kipia ahi em i ti leh, i zui ua, zia dan zui ziak a chu vangam chiana dingin dan ei kipia ahi pua. Zia dan thil hi ziak a chu Pathian mitmu ah thiamchang ding mihing a um puai ti i Bible ei gen a. A leh dan chu bang ding ei kipia hem i ti leh, migilo ka hi, Pathian kiang tung zo lo ding migilo ka hi ti kihetna ding un ei kipia ahi zaw ahi. Pathian doi dan ka zui thei pua, gitlona chu dan bawsiatna hi ziakin Pathian dan ka zui thei pua, kei migilo ka hi ti kihetna dingin dan ei kipia ahi zaw ahi ti i Bible in ei gen ahi. Dan chu limet tabang ti le hen, limet a i ket tak leh i mai khoi tak ah i ni na um em, i mit chêk a um em ti haw i het thei chu ma. Zia gual ah chun limet ah chun, zia gual chu i mu thei gual ah chun dan ah kipat chun kei bang gual ka hem ti, Pathian âng ah chun bang gual ka hem ti kihetna dingin Pathian in dan chu ei la pia ahi. Zia le vak sim khawm i tiu, Galatia bung 3 châng 10na hi vak sim i tiu le. Dan lekhabu ah ahi ding ua kizik zosia gual ah hilo tapo chu hânsia nuai ah um ahiu ti ziak gual ah khan, dan nasep ah kinga tapote chu dan hânsia nuai ah um ahiu. Dan lekhabu ah ahi ding ua kizik zosia gual ah hilo tapo chu hânsia nuai ah um ahiu ti ziak gual ah khan, dan nasep ah kinga tapote chu dan hânsia nuai ah um ahiu ti kit nalai. Dan kiti ah kinga tapo, dan zui ah thiamchan guate tapo chu hânsia nuai ah um ahiu tina hi chu i Bible in a gen pen chu maw. Hânsia nuai ah um ahiu a tina ahi. A ziak chu Jakob bung 2 châng 10na hin ti gen ahi chu, kuale dan chu zui kim maleh mun khat ahi khial chun a leng in maw in a, a ti chu. Dan zui ding kipiate haw zosia zui kim maleh khat a sukkhial ahi chun a leng in maw in a, a ti chu. Zia Bible châng ka sim tak ka lung a ut thim ei chu. Ka pianthak masang in le ka la ngaitua sek a ken zia Bible châng. Dan zosia zui kim maleh a lak ah pakhat, mun khat ahi khial chun ngaidam thei hi'n a ti leh chu ka lungawi ding ahi chu. Dan zosia zui kim maleh mun khat ahi khial chun a leng in maw in a ti ding chu pom thiam haksa ka la sak ahi. Himaleh i Bible in ei gen nuam pen chu, zia dante haw chu i zui ah vangam i chiana ding hilo in, zia dan zui ah thiamchan guate haw chu dan hânsia nuai ah um i hi dan i kihet chian a, zia dan zui ziak ahi thiamchang ding i hilo dan i kihet ding ei la piak hi zaw ahi. Dan chu a pha puai ka ti puai maw. I Bible in a phat dan a gen ahi. Romte bung 7na châng 12na chun, ziaziakchun dan chu a thiangtho a, thupiak chu le a thiangtho a, a dik a, a pha ahi, a ti chu. Dan chu a dik a, a thiangtho, pha ahi. A pha puai i ti pua, dan chu pha ma ma ahi. Pathian standard, Pathian doidan tiang ahi ziakin mihingte tung zo lo, mihingte'n kitung zo lo, kipha zo lo hi zaw ahi ti hetmil lo ding ahi. Dan zui a thiamchan ka teitei um phâk leh a la um dan hetna dingin zia vak sim khawm i ti ve. Galatia bung 5 châng 4 sim ti le. Nang uh dan ah thiamchan gate haw, Khrista tawh la kikhen tau a, hepina chu la puksan tau hi. Dan ah thiamchan gual ahileh chu Khrista tawh kikhen, hepina puksan, vangam la kai ding um ta puai tina. Ziaziakchun dan hi i zui ah vangam kai ding hi pua, i kimuchianna ding, aw Pathian dan zia gual kha la hi kei ka tung zo puai, ka la hi khial ta hilam ti kihet u, Khrista kiang lam i nai theina ding un Pathian in ei la pia ahi. Romte bung 3 châng 28na chun dan dungzui ah thil hi ziak hilo in, ginna ziak zaw in mi thiamchang ahiu ti i pom ui, a ti chu. Thiam i channa ding chu dan dungzui ah thil hi ziak hilo ahi ti Bible in ei gen piak ahi. Ginna ziak zaw in ahi ei ti piak ahi. Bible hi, zia châng hi, Galatia bung 2 châng 21na hi vak sim khawm lai hi ti ve. Sim ti le. Pathian hepina chu bangmalo in ka bawl pua'n, dan ziak ah dikna a um chun, Khrista chu a thawn a thi tina. Dan ziak ah dikna a um thei ahi chun, Khrista chu a thawn a thi a ti hi hi lei chu. Suapite, Khrista a thawn a Pathian in a hung thisak diam? No, never, maw. Dan ziak ah dikna um puai, Khrista a thawn in a thi puai, Khrista ei tan ding a hung thi ahi, ti hetmil lo ding ahi. Dan chu bang a hem i ti leh, a chawm lam in hung gen ing ka, dan chu a thiangtho a, a dik a, a pha hi. Rom bung 7 châng 12na in ei gen ahi. A panina lam ah chun dan chu gitlo kihetna ahi. Rom bung 3 châng 12na in ei gen ahi. Dan chu migilo ka hi ti kihetna ahi. Galatia bung 5 châng 4na in a gen a, dan a thiamchan gate haw chu hânsia nuai ah um ahi, a ti ei a gen piak kit a. Galatia bung 3 châng 23 leh 24 tu khan i sim kha pua. Hoi tak châng sim leu chin, dan chu Khrista kiang lam ah ei la puitu ahi, a ti chu. Sap pau chun tutor a ti. Ei pau ah chun tutor chu le tulai ei mat dan ah chu tuition la teacherte haw khu dan in i la gel a. Tutor a root meaning tak chu bang hem i ti ahileh, ka chate KB school kai dingte haw van in a hung pua, school in a va thak a, school ah kipat ah ei tiang hung tut kit kha tutor, ama nasep kha ahi. Ma, zia gual ah chun dan chu Khrista kiang lam ah ei puitu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Mihing thilpha bawlte haw, thawlawm thawte haw, pauchapnate haw, panmun poimaw khat neite haw, thilpha bawl, thanopna, Pathian ni biakin kai, thilmak bawl thei, dan zui i tite haw kha vangam chiana ding kalbi hilo ahi ti i hetmil lo ding ahi. A ziak chu Isai bung 64 châng 6na'n a gen a, bang gual hem i thilpha bawlteu chu Pathian ngai chun bang gual hem ti hetna ding un vak sim khawm i ti ve zia hi, sim tiu le. Eihaw vang mi buak tawhbang ka hung hi tau in, ka thil dik bawl sun uh chule puan nen kidak um tak gual bep ahi tai. Thingduak huai gual in ka chuai tau a, ka khawlona ziakin hui in a tawmang gual in tawmang in ka um gam tau hi. I thilpha bawl pen uh chule puansa nen kidak um tak gual bep ahi tai, a ti ziak ah chun, eihaw thilpha bawl chu Pathian ngai chun bangma hi puai, i pianthak masang ah chun bangma hi puai, ti a kichian ahi. Ngaitua leu chun, Adam, Adam, khoi la um em? ti Pathian a ko lai khan maw, Adam in, ngawnchang a um ka hi ziakin ka lau a ka la kisêl gu ahi, a ti. Bang genna hi? Aman theichang zu a siam kha le a kichen kha la, bang ti ngawnchang ka hi a ti maw? Mihing thilbawl chu Pathian mu ah chun bangma hi puai ti a kichian ma ma zing ahi. A pha thei pen, a hoi thei pen in siam leu le, Pathian âng ah chun kisêl zawna ding um puai ti a kichian ahi. Hebrai bung 9 châng 27na chun, mihing â dingin khatvei thi tei ding chu mabâk a um ahi, zia nung ah chun le vaihawmna um nalai ding ahi, a ti. Suapite haw, khatvei thi ding hiu, a kichaina hi puai, vaihawmna tuak dingte i hiu, a ti. Zia kha chun kisa hi ti, vaihawmna tuak ding i hiu. Thupuan bung 20na châng 12na hi neu le le sim thei ding ka gingcha, sim khawm ti ve. Mithite a lian a neu, lalchutpha ma-âng ah hung ding chu ka mu'n; ziaphatchun lekhabu chu a phet un, chuleh lekhabu dang, hinna lekhabu kiti chu a phet kit un. Mithite zosia chu a thilhi dan uh lekhabu kizik dungzui in thu a tanpiak tau a. A lian a neu i leng uh Pathian vaihawmna ma-âng ding ding i hiu. Zia ni tak chu bang gual in a um diam ti Chanchinpha Mathai ziak in i Lalpa Jesu Khrista'n a la gen ahi. Bangtin a gen a, vak sim khawm kit ti ve sia le, sim tiu le. Chun, a vei lam ah umte kiang ah chun, Nanghaw hânsia dawlte haw, Diabol leh a sawlchâkte â ding ah kiguanggal kumtuang meipi lam ah chun chia tau in. A vei lam ah umte, vaihawm ni ah Pathian vei lam ah umte haw chu kumtuang meipi, Diabol leh a sawlchâkte umna ding ah, mihing umna ding hilo ahi maw. Diabol leh a sawlchâkte umna ding ah chun piangthak lo mihingte haw chu le koi ding ahi tai, ti a kichian ma ma zing ahi. Suapite haw, kingaitua i ti. Meidil chu bang gual ahi diam? Diabol leh a sawlchâkte umna ding meidil chu bang gual ahi diam? Zia tak hin a kigen a, meidil bang gual ahi diam? Pakhatna chun, hoi tak cha a ngai le, meidil chu bang gual ahi diam a kitina chun, khatna chun, mei leh kâ tak a, ahi. Thupuan bung 21 châng 8 in a gen a, lung le thi ta pua'n tin, a mei le mit kit ta pua'n a, a ti. A panina'n a gen a. A pathumna chun, sûn leh jan chawldam ta pua'n a, a ti. A ban ah chun, thil hettheina nei nalai. A ban kit ah chun, thim zing leh kâ leh kha gialna, a ti. A ban kit ah chun, inkuante tawh kumtuang kikhenna mun, a ti. A ban kit ah chun, suakchâk ding umlo, a ti. Suapite, zia meidil kigente hi a Bible châng leh a pe chiat a. Khoi haksa pen di? A nop ding vang zong puai maw. Haksa ngen ahi. Ken ka ngaitua sek a, zia hi thil hettheina nei nalai ti hi haksa pen pen dingin ka gingcha hi. Tunin kochuamte haw'n van gam i kaina ding, zia mun ah i umlona ding ti ngaituana in seminar nei ding a hung sawm u. He ngal pang lo, hun le nei ngal pang lo, zia Pathian thu sâng ah chu thil dang buaipi zawk ziak ah pang lo. Piangthak lo in thi ta, zia tak mun in um leh, aw, tuni program i nei phedok ding ahiu tina chu la. Aw, zia hun ah kha le seminar kinei, van gam chin ding kinei, ka la pang pua kha lam e, ti hetna nei nalai ding, kisik ma ma ding, suakchâkna ding la um diak talo ding, thil hettheina nei nalai ding. Zia na chu hilo, pian a pat ah Khristian insung ah piang, theitawp sua Pathian na sêm ah le kigel, Pathian â ding ah pang ah le kigel, i thilpha bawl zosiate haw kha le kigel lo ding. Thilphalo i bawldok ma ma, Khristian khat hina ziak ah i va bawldok lote haw kha le kigeldok ding. Aw, ziate bêk kha le la kibawl kha mai ten hoi dia ti ti le geldok ding. Haksa ding dan chu ka ngaitua sek. La ngaitua kha ngai ve nang a. Thil hettheina nei nalai ding chu haksa ding ahi. A dang dang sâng in zia chu haksa dingin ka gingcha ahi. Suapite haw, zia mun ah pat suakchâkna ding, zia mun i tun lo ding pa hi ahi, i tup pen, i doi pen. Ahinla, i Bible in ei gen dan ah chun, kuamacha zia hi a peng thei ding umlo leng ti lawm in a kigen a. Tak ah hin, thim zing ti kha, zia tak ah hin maw, thim zing leh kâ leh ha gêlna a kiti. Meidil kiti ngal a thim zing kiti chu bangti dan maw i ti leh zia ahi. Zia hin a gen chian a. Mei a sa lo pen pen khu, candle haw i vak det ahileh, an kampâk en dial dial ahi, a sa bêk pua. Zia sâng hung sa zaw chu meikuang san hit hit zing tâk uh, thing i ti leh i mu thei a. High temperature sâng sa zaw sêm chu gas i sêm leh dum hit hit zing tâk uh i mu. Zia sâng a sa zaw chu extra high temperature chu white, meikuang kâng le thiktangte haw'n a thiktannau vam ser ser ziang khu maw, sa bêk sek a tan ziang khu. Zia sâng a sa zaw chu thim ziang maw, black. Hilele nang hung kânglum lo ding ahi. Lung le kânglum pua'n tin, nang le hung kânglum pua'n tin, a mei la mit ta pua'n tin, nang la thi ta pua'n la tin, suapite, hak talo ding ahi. Hak talo ding ahi. A ti zat um a, gen le gen ta zing ti. Gawtmun ah chia dingte list tak hin a kizik a, tak hi vak sim khawm i tiu. Gawtmun chia dingte nang la pang kha em, kei ka pang kha em, tu i gente bep gen kha hilo in, zia Bible châng hin a gen hin la pang kha em, ka pang kha em, vak sim khawm i tiu. Sim tiu le. Himaleh, mi dawilote, ginglote, kidak umte, tualthatte, khanghuaite, dawimangte, milim hote, zuautheite zosia chun mei leh kâ tak a meidil chang ta'n au. Zia chu thi nina chu ahi, a ti. La pang kha em? Mi dawilote, ginglote, kidak umte, tualthatte, thanghuaite. Dan kha Jesu'n a genna khan, ma gen a, a unau hua chu tualthat ahi. Kuale tatsualpi ding ah en chu ângkawm zo ei tai, a ti. Dawimangte, Pathian sâng ah le maw, Pathian thu sâng ah le, dawimangte gingcha zaw kitam nalai, tulai khawvel. Milim hote, duâmna chu milim biakna ahi ti kit nalai. Zia haw chu le la um mai mai ta di hi aw, a tawpna hi la. Zuautheite zosia. Hello, i ka hung tai. Lampi ka hung tai. In a kisadok ngailo. Maw, tulai phone um intin min zuau gen a gen hat leu. Kipandok ngailo pi, ka hung tai, ka hung tai. Tam. Zuautheite zosia. Ka phuak kawm hilo ai, nang u Bible kha le phet u na sim le chun u, zik zik tho ding ahi. Bible thutak ahi ti het nung u, suapite, bang i law di. Zia pat suakchâk ding hi i doi pen ti kha i hetmil lo ding ahi. Na lau thawng em? Johan lekhathot khatna bung 4 châng 18na. Hepina ah chun launa a um puai, hepina bukim chun launa a nawdok zawi. Launa hi gawtna ziak ahi'n, kuale launa nei chun hepina bukim a nei puai, a ti chu la. Hepina bukim chun launa a nawdok zawi. Suapite, Pathian hepina bukim, Vangam chia thei tiang ah Pathian hepina bukim la hem, la gingchana em, la neina em? Meidil i ti hi maw, a tak tak ahi. A tak tak ahi, i Bible in le a gen ahi. Maw. Vaihawmna tuak ding i hi. Gitlona neite chu meidil ah, gitlona neilote chu vangam chia ding ahi. A leh kuate mawngmawng vangam kai thei ta di, tuisimte haw pi kha et ahi. Na phasemte maw, sakhaw mite maw, mani ngaidan a pha kisate maw, biakin kaite maw, Pathian nasepna taimate maw, ahiloleh na phasemte maw, pauchapna kipuang puang ziangte maw, ahilo thilmak bawlte leh thilmak va changte maw, vangam kai ding chu hilo ahiu. A leh kuate, a gitlona zosia ngaidam kihechiante bep vangam kai ding ahi. Tuni tak i gen gitlonate chu i nei u. Ziate chu tawh Pathian tawh kiton theilo, vangam tung zo lo dingte hi. Zia gitlona ngaidamna chu ahi a poimaw pen. Zing nitâk phat leh detail in chu gen ding ihi. I piang u, gitlona i bawl u, thi ding i hiu a, vaihawmna a zaw leh meidil tung dingte i ti di, tuni tak hin ei gen ahi. Suapite haw, i Bible uh zia hin a kichai pua, maban sim ding nei lai hi, hope of salvation maw, hukdamna kinepna um nalai ahi. Etsakna dingin, zia hin mi khat tui hin a kitha. Ama chu tui zap thei ahi, tui a hung zap ah hung pawtdok ta. A leh midang khat chu tui zap theilo khat chu a kitha ta. Ama chun, Ei panpiu, nei panpiu, ti'n a kiko zâk ta hile, tui zap theite haw chun a kiko kit chu a he ua, tui a zap ua, va puidok ta. A masapa kha a zap thei, a nunungpa chu a zap theilo ahi. A pani ua chun zia tui a pat chu lâkdaw, hung pawtdok gel ahi ta. Khat chu hung pawtdok, khat chu a puidok ahi ta. Kua zawk chu hukdam kiti thei de? Khatpa chu ama leh ama pawt thei ziak a chun hukdam kiti theilo ahi maleh, a zap theilopa chu tui zap theite'n a va hukdam ahi. Zia gual ah chun gitlona pat ah eihaw kihukdam thei talo, gitlona kipat ah eihaw hâtna pawtdok thei talo, i thilpha bawl pen le Pathian ngai kit ah um pen ahi tâk ahileh eihaw bang suak di? Lalpa, ei panpi in, migilo ka hi. Ka umna ding gual un ka nuam puai, ei panpi in, ti chu i hi thei um sun ahi tai. Lalpa'n a têlchuamte a puito ni phat leh, nutsia umte chu kâ leh ha gial chang ta'n a, dan khat ngai sau khat a kingaitua i. Ma, zia tui a kithapa hin a thi bek bek lo ding ahi, a kiko ding ahi. Zia gual ah chun nang le gitlona a tuipi, gitlona khukpi a tum la hileh, ei panpi Lalpa, ei panpi, la hi thei um sun, ka hi thei um sun zia chu ahi. Hi lam ah ei panpi ding ahi. Tuni'n hukdam i um theina ding ah chun Pathian um ngei ahi ti taksan a ngai a. Bible hi Pathian thu ahi ti hetchian a ngai a. Eima i gitlona pat ah Pathian âng ah kisiam a ngai a. Chanchinpha ginchâk ding ahi. Chanchinpha chu zing nitâk phat a gen ding ahi. Ma, migilo ka hi ti kihet ahi. Bang law di? Bang i law di? Tak ah hin i hi ding dan, history i ti tak leh khangthu ah hin thil zil ding poimaw ma ma zing a, Bible ah hin le zil ding a lam a. Zia Pharisai pa hi tawh, sedawlpa chanchin hi ka gen nuam chu, Pharisai pa chu a pauchap a, chunglam na kawm in, ma gen e, kâl khat in ni vei an ka ngawl, ka nei zosia sawm ah khat, hop sawm khat ka pia. Zia tak ah migilo pa gual ka hilo ziakin ka kipâk ahi. Ama leh ama kichawi, ama leh ama kiphat a chia ta. Sedawlpa hileh chu a chunglam le en ngamlo in, Pathian umna lam, Pathian lam le en ngamlo khop in a awm a kichup a, Pathian, migilo ka hi, ei lungsiat in, tin a pauchap ta. Kua zawk pauchapna Pathian in a ngaithâk piak hi kiti em i ti leh, sedawlpa pauchapna hi. Tu'hin suapite, zing nitâk ah chanchinpha, vangam chia thei ding chanchinpha gen ding hi. Keima gen ah chun le hukdamna um ziang puai. Panpitu Pathian Thagau Thiangtho poimaw ahi. Ziaziak ah chun zing nitâk ah tak hi hung kit tei dingin Pathian kiang in don i tin uh. Nang un le kidot unla, zia tak ah hin la hung kit masang ngei ngei in khatvei bep Lalpa, migilo ka hi, ei panpi in, gawtmun ka nuam puai, ei panpi in, ei hukdam in, i ti ding ka ve hi. La pauchap un ma mai, zingkal la tho leh la pauchap a, an la nêk ding leh la pauchap a, nitâk la lup ding leh la pauchap a, tam vei pi pauchap la hi. Ahinla, la thagau hukdamna dingin la pauchap kha ta em, suapite, kidong, nangma kidong ah. Lalpa, migilo ka hi, gawtmun chia ding ka hi tai maw, ka nuam puai, ka thagau hukdam in la ti kha ta em? Tuzan khatvei bêk, zing sûn ah khatvei bêk, zia tak in nitâk i hung kit masang un don i tiu. Pathian in ei panpi ding ahi. Nasepte bung 17 châng 30na chun, Pathian in i mawl lai hunteu ah ei ngaithiam ah, ahinla tu'hin gamtin ah mi zosia chu lunghei dingin thu a pe ta ahi, a ti chu. I mawl lai hun un ei ngaithiam a, tu'hin a hin chu lunghei dingin, Lalpa, zia kha ka la hi kial tai, a mal mal la gen daw seng lo le le khawk puai. Lalpa, migilo ka hi, vangam tung theilo ding ka hi, gawtmun ka nuam puai, ei panpi in, lungheina hi ti i hetmil lo ding ahi. Sim khawm i tiu. Sam number 34, châng 18na sim tiu le. Lalpa'n lungthim ah kisik ngawi ngawite chu a nai sek in, kinepna neilote chu a hukdok hi. Suapite haw, kinepna la nei lai e. Vangam chia thei dingin kinepna bang la nei e? La thil dik bawl sun le Pathian ngai chun kidak um ahi chu la. Pathian ngai ah kidak um, lungthim ah kidak um pasagi neite i hiu chu la. A se pen neite i hiu ahi. Bang he nang kinepna? Kinepna nei ta puai, Lalpa, nangma lo chu. Lalpa, ei panpi. Pathian ko hi, ama'n ei panpi ding ahi. I ko tei tei theina dingin gawtmun kiti chu bang gual ahi diam ti mite'n a lim a hung siam u vak en hitin. Zia le a nêp hi nalai ding ahi. A tak tak chu huaise ma ma ding ahi. Gawtmun a kichat um dan i het theina dingin a lim in vak en hi. Zia gual mun ah chu kumkhawtuang, kumkhawtuang um nuam i um diam? Kiti leng kuama chai nop ding ka gingcha puai. Zia chun Pathian kiang don hitiu. I hung kai theilona ding un le Setan in pan la ding ahi. Tuni tâk in le ka ngaitua a, Pathian thutak ka gel tak leh chu, Setan hin le pan nasa tak mai in a la, mite'n Pathian thu ngailo thei ding lampi a bawl sek ahi ti ka het ahi. Lampi chuam chuam khaw in a, hilele ziate haw chu i hung zaw ah i hung ding uh ahi. Zing nitâk phat leh zia mun ah kipat suakchan ding thu chu Pathian thu kipat in gen ding ihi. Suapite, i gen tâksa gual in, khatvei bêk la lungthim bêk in, a ging ah la pauchap daw ngam lo leh le, la lungthim bêk in, Lalpa, migilo ka hi, ei panpi in, gawtmun ka nuam puai, gawtmun pat in ei hukdam in, i ti ding ahi. Lalpa aw gi chu ngai tiam un, khawvel a mite'n a hung na ding ni a nai tai, i sep gau kim lo ti dan khan la i sa maw. Zia la kha ngaitua i tiu. Ngaitua i tiu. Nutsia um kha leng, gim genthei thuak ding ihi. Pauchapna hung ning ka pauchap i tiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka vil uh Pa Pathian, la thu thutak ahi ti ka he a. Kum sâng bangzat hem ah kizikte haw le keimau khang in a lui tung to chet chet mai a. Hun nunung ahi tai tite le ka he thei u, zia chu le dik ngei ahi ti ka mu thei u. Ahileh keima mimal mal ahi bang gual in ei gen em, la thu zuak thei ngailo chun ti ka sim u ahileh, Pa, mi gilo ka ti ve. Nangma tawh kiton thei ding ka um pua a, nangma kiang tung zo ding ka um pua, ka tunna ding uh gen ngei ding a ti mai. Ka nuam pua, Pa, ka nuam pua. Keimau thahatna la zia mun ah kipat chun ka hung pawtdok zo pua, ka hung pawtdok thei pua. Lungsiat tak mai nangma'n ei panpi dingin nangma panpina ka don uh ahi. Zia mun ah kipat chun nangma'n ka leng tak ua ei hukdam ding, la hukdamna ka hung don kit bawk uh ahi. Zing nitâk phat leh zia hukdamna thu leh hepina chanchinpha gen dingin ka kisingsa ua. Zia ka ngaithâk theina ding ua chu ei subuai dingin Satan hin pan nasa tak mai in la ngei in a. Hilele nangma'n ka mimal mal chiat uh Satan thepnate haw zo ah, zia mun ah hi ei puikhawm kit a, la hukdamna chanchinpha ngaitha a, hethiam ah hukdamna chang thei dingin ka leng tak un ei panpi in tin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chan chun tun ta ta ding hi tin. Amen.